Hello pawb, Emily ydw i, fi yw Swyddog Cymraeg Byd Busnes ar gyfer ardal Pen y Bont ar Ogwr, a heddiw dwi'n mynd i trafod pam ei bod hi'n bwysig iawn i gadw'n iach yn ystod yr amser rhyfedd ac adarys hym. Felly, byddwn i'n sôn am fwyta'n iach yn y fideo hym, a wedyn bydd rhan 2 be fyddwn i'n drafod ffitrwydd. Mae'n bwysig i gadw'n actif ac i'n fwyta'n iach yn ystod y cyfnod hyn, oherwydd ei fod ei ffeithiau yn cadw'n i'n iachus, yn gyfforol ac yn feddyddiol. Y ffordd gorau i wneud hyn yw bwyta llawer o ffrwythau llysiau. Mae ganddyn nhw'n cymaint o fitaminau a mwynau sydd yn gwneud i ni'n deimlo'n dda ac mae'n gwir angen i ni sicrhau ei fod yn gyfalu am ei hunain. Felly byddwn i'n dangos enghreifftiau o beth dwi'n bwyta. Dwi'n gwneud fy ngorau glas i fwyta'n iach yn ystod yr wythnos. Wedyn ar y penwythnos, dwi'n cael cheat day ac yr herbi takeaway. Mae pawb yn heiddi cheat day, a'r peth orau yw cael un ar y penwythnos ar ôl wythnos o weithio'n galed. Dyma beth dwi'n ei fwyta yn ystod yr wythnos. Dwi'n vegan, ond popeth dwi'n bwyta yn dewisiadau amgen, felly gallech chi ychwanegu cig neu chynnwch llaeth. Am breakfast bob bore dwi'n cael smoothie a hefyd bod nhw'n syml ac yn gyflym i wneud. Mae cael yn syml iawn i wneud, felly fi tri gwneud hyn pob dydd. Dwi jyst ychwanegu popeth sydd yn yr oergell, sef cymaint o lysiau ac mae'n iachus iawn i chi. Yn ogystal â bwyta'n iach, mae efo digon o ddŵr trwy gydol y dydd i gadw'n hydradol yr un mor bwysig. Rhaid yn jyst enghreifft o beth dwi'n bwyta yn ystod yr wythnos. Dwi'n gwybod mae anodd iawn i bwyta'n iach yn enwedig trwy amser ofnadwy hwn. Siocled yw'r ffordd gorau i wneud i chi'n teimlo'n well, ond dydy e ddim yn mor iachus i chi. Mae bwyd fel pizzas, burgers, ysglodion yn blasus iawn, ond bydd y bwyd hyn yn gwneud i chi'n teimlo'n sluggish. Ble bydd bwyd iachus yn rhoi egni chi, mae pawb angen egni ar hyn o bryd. Diolch am wrando ac am wylio, dwi'n gobeithio i fod wedi bod o gymorth. Edrych allan am fy fideo ffitrwydd sy'n cyd-fynd yn y bwyd yn iach, ac cofiwch i gadw'n diogel. Diolch!